I was in and out of consciousness for quite some time, and not really clear about where I was or what had happened. I was in No tenía idea de dónde estaba, ni qué me había pasado, ni encima había todo borroso. I was in a lot of pain. Y también me dolía un poco el cuerpo. I could hear the sounds of movement around me. Podía escuchar algo, cosas moviéndose cerca mío. I could barely make out the forms of these beings there. At first, I took them to be doctors. Yo tampoco podía ver ni la forma o qué era lo que se estaba moviendo alrededor mío. En un momento pensé que podían ser doctores, médicos. There seemed to be something definitely very wrong with me. Entonces pensé que había pasado algo realmente malo conmigo. A lot of pain and me dolía bastante. You know, I felt like I was severely wounded and maybe dying. Claro, yo pensaba que ya estaba muy mal herido y que ya estaba muriendo. I could see a light above me. It was Pude ver una luz arriba mío. Close by. Muy cerca. I knew I was on some kind of elevated surface because the ceiling was so close. Estaba como una superficie elevada y podía ver una luz ahí muy cerca mío, como en el techo. When my vision cleared, I could see these creatures standing over me. Claro, cuando mi visión se aclaró, fue lo que vi. Esto fue lo que vi cuando pude recuperar bien la visión, que era medio borrosa. I immediately understood my situation. Y ahí, empecé a entender un poco mi situación. I just totally freaked out. Total panic. Estaba aterrado. I had people say to me, well, if I found myself in the presence of aliens, I would stay calm and ask good questions. Hay muchas personas que me dicen, si yo estuviera en presencia de extraterrestres o de estos seres, dicen, yo estaría calmado, incluso les haría preguntas, pero no era mi caso. Maybe grab a souvenir. Claro, le podría preguntar, ¿tiene un souvenir? But my response was immediate, totally insane with fear. Claro, yo estaba aterrado. I lashed out at the one closest to me, and it fell back into the other. Salí de como una especie de recinto donde estaba y caí en el otro. It was just more of a push than anything because I was so weakened. Claro, como que empujé algo, estaba muy débil, pero que empujé algo muy débil y caí en otro lado. The feeling of being mortally wounded is part of my explanation for my total panic. Claro, el hecho de que me sentía herido era la razón también de mi pánico total en esta situación. But above all, there was the feeling of suffocation. Incluso tenía una sensación de sofocamiento. Now, I don't know if this feeling of suffocation came just from the atmosphere in this craft being incorrect for humans, or perhaps had something to do with my injuries. Yo no sé si esto era algo que la nave tenía para atacar humanos, o si esto me atacó porque yo estaba enojado, o erguido o desafiando esa situación. I stumbled back. I was unsteady on my feet, pretty weak. Bueno, me pude levantar, estaba muy débil. I grabbed up an instrument there. There was a whole array of instruments. I just grabbed the biggest thing I could find. Incluso ahí adentro intenté agarrar como un instrumento que había un montón de instrumentos que no tengo idea qué eran. I started making striking motions at them. They were coming around the end of the table. Incluso empecé como a agarrarlos y a pegar, pero ellos empezaron a poner alrededor de la mesa. They weren't close enough to actually hit, but I was just trying to scare them away from coming any closer. Claro, yo los quería ahuyentar estas cosas para que no se me vinieran encima. I was, screaming in fear. Yo estaba gritando, estaba aterrado. Trying to seem as intimidating as I could. Estaba intimidado. I was thinking of
fighting my way past them because the only doorway out of this room I was in was behind them. Claro, incluso había una sola puerta que estaba para salir de este lugar que estaba viendo. But before I could make a move, they abruptly turned and went out the door. Can you repeat, please? Before I could actually attack them and fight my way past them, they suddenly turned and went out of the room through the door. Claro, cuando yo estaba por atajar, ellos justo salieron de este salón. I was in a blind panic. I was just totally out of my mind with fear. So they had gone to the right. I went to the door and went to the left. Claro, ellos se fueron para la derecha, yo fui a la puerta y me fui a la izquierda. Looking for a door, trying to open a door somehow. Claro, tratando de abrir puertas, tratando de irme. Thinking that I could just drop to the ground and be back in the clearing where it all began. Claro, yo quería abrir una puerta, encontrarme de nuevo en el piso y salir corriendo. It probably, the craft probably was not still in the clearing at that point. Claro, probablemente ya esta nave ya no estaba sobre el piso. But, none of my thinking was very rational. It was all just completely ruled by panic. Este pensamiento no era racional, sino estaba dirigido por el pánico. I began pushing buttons, trying to open a door. I could see outlines on the wall. Incluso podía ver algunas líneas en las paredes. Trataba de, no sé, tenía pensado presionar alguna cosa, tratar de salir de ahí como sea. None of that was advisable. It was probably a foolish thing to be trying to do. Claro, esto no era una cosa tan simple de hacer. But in the midst of all this button pushing, door trying, that sort of thing, a man came in. And this was a being that looked like a human being. Incluso cuando estaba ya por tocar esas cosas, salir, viene un ser, pero ya no era como estos seres anteriores, sino tenía apariencia humana.